Ngokwarganto chake amayeyense ya mukuru ase kaunti ya Kisii awase umuwaziri w'uburemi ase serikali ya kaunti ya Kisii Esmani Onsarigo abeire gago bakoenekio gutoka we Chiombe echo chiabete chigosira matukabira itire ase echiburaburu echo chiabete chikoeneki wase amagacho ITC memo chobusongo chingaki umusangirekano bwa gavana amoneki umbe kyobochorine chimbebe IBC naboigo umusangirekano bwa baremi konyora maigerio ogendreta ase chinsemecho Murikeito Mildred Momanyi na baga wikira na sensemeyo na tigatoiwe nara ya yatwarganiretie asenchirere yo wime. Wiki ya etali tukolia Jumatano nigo abaremi babwate amaigelio igoro yobotugi bwe Chiombe cha mabere bunakwera omwaziri bw'oburemi Esmani Onsarigo amaigelia yo anachereretwe gati echiburaburu nobosaria korwa asensemo yabasae ime ya ATC. Ngo muburukano uri obetali tukoliriria Jumatano ntwabwata abaremi tware gosomia aliese skuru yeito ATC barenge abarimi barenge emye mona 50 twaruse tikorwe sijibodi cheito chonsi cha 45 cha Kisii abarimi mba witness ti bakarigereria garaba korigereria guchegeti kyagare tware gokorero mugutano ito mugundo asegeti kyara konyora twa movie korwaria sa agricultural resource center a national government injabwate function yororo ya IPC tukabatigera ororo ekarabaga ndere gosomi bakarora abantu abange sana abange babarenga bamurabake bayimugeti kisiramba ali mbali nigo Chiombe isano na ibere chiasirite ase kolende kolengana n'Onsarigo bachinyorire chonsi naende ekaroko gendoro bagaruriro gitire se nyomberia narorwe ruwe yeretigwe pako ruwe Chiombe ruguru na Chiombe chia sokerete chikagenda ekarutu akorete tukwana nainu Chiombe sabanchi atoborete konyora tutara chinyora lakini ekerego chikoika kuchimaragoba Chiombe isatonji achite chigatoke se chiarengo muchi abantu bari bamenya tangaria abungoira nelingambi yamono nakobogo chikokiera obotuko buri bwa Jumatano botuko bochigo kiaramisi Chiombe chinde chikaba reported nge chiarorekanira aria Coca-Cola abantu baito bagatumu bakagenda roro bakanyore chiasoete getiki ya Coca-Cola chiamenyoga tuwe para gotira paka chikachiga soe getiki eria ya Coca-Cola no chiarenge muna chiarenge nye nabo chiakire to no kwana njiare kwana esa unechi nyinge chiarenge nigo buna county aba obisa korwa wizara yo bachakirie obotuki igoro yagakorekyo nobosaria obwo asewa igo Onsarigo aganirie amangana akobekwa emetandao atari nekerengekia gotigwa elio gotokoreta obotoereru ruriria intubune county government ekerege intugia sarigwe bintu bya sarigwe enchiranero assessment yago korwa komanyanga ngakyo bubongana ebintu mbere bikorikwa bikoreta amangana mange atabweneretie amangana nda condemn nda tebenga bagusiba minto gakie karomo kurike bintu social media tigorike ibintu byo burimo na kingo sabera eserikali yito county commissioner abaskari baito ba national police service bale Kisii abatukia amangana DCI na serikali enene kuru Nairobi yeso anani masa mangana ya gutanga oboke bago bwachakire Gusii omweri oye nigo Onsarigo aborie abamenyi gochora abarayi bokugania kwabo nsegi chitayo bosibwa bachoriwe mwakoyo kure jigo jagoika kero muntu agenda achora umuntu atagite oyo koira ekerogo abo mugambite twese eketari egento kebwenete togoitera amanyinga togoitana Ginko reporter Legataseni Kiandizi TV Elitaliane Mildred Momanyi.